Хакас республиканың имнәк учреждениелерендә ортамақ үгредегілік специалистерге 4800 азыра 9 орыны саналча. Шоулар 16% толдырылпырғанлар. Андық ескерек еткен имнәк колледжін пүл тосетқан олқыстырның тоғазығына асетқанды Михаил Мальгин имнәк министерінің болшызы. Сит керек алырдағы фапторды. Республикада оларның саны 1-4, керек тілше 6-8 фельдшер. Бүгінде оларының тоқыстарын медсестралар толтыршалар. Кадрлар Сурин Пёгер-Пёгінің 2014 жылды республиканың ұстық баста өнетін жарыдыға алыпсыған. Фельдшер алзар тоғынарға барзы 100 мұн салковай алар. Жауылықшы жартықты берілші. Нала келзі 7 мұн, 2 жыл тоғыншыцы 30 мұн, 3 жыл тоғыншылзы 50 мұн салковай. 2015 жылды ол полызы 6 кезе берілген. Интересным Асхас район зарпарага, анда фельдшер скорой помощи тен тогнага иди саган могам. Але ива ал зарпарам, анда фельдшер полу тогнага позадага фабсар. Скепшелер шус мун салковый и по ахше хажинда артх пулбас. Ортымық үгірдегілік специалист квартираны аренда алып шұртопчатса, орындағы үлгілер қорадылған ақшыны толдырызынан айландық берерге керектер. ЖКХ түлеглерін кезекте шабырға өдек болызық берілші. Орындағы үлгілер фельдшерге шұрты тоқ жатқан тұсқа деке берер оңдайлығылар. Нөкенгінің мәкші ол немі сақтыр, медраф қадық сақтыр ече выплата, пазаның, тұро перзелер, участоктар перзелер өтіндің немі. Шит специалистерінің алзар барып тоғынар көңілерін тыдыр үшін муниципальный бұтыштерінің ұстық паста тұрып өдірпаларға шер берерге кемделер. 2015 жылды 6 фельдшер аннан тұзалан қалған. Бұ тоғазыға республиканың аймақтарының өнетін кізлер келпарғанлар. Олар хайды ненше кізе керектіл жеткенін ескергенлер. Ол қыстар тоқ жоқ отыр қалбастар.